Kwraksalo Halahalai Asrambari constituency ni IPFT bachainai Monimoy Debbarma ni tei Kolai Champawar IPFT ni candidate Sanjit Debbarma ni manjakmungo khlaijakha nokla kuthum panda. O pandao manjakha Montri Sukla Charan Noatia. Asalo Montri Sukla Charan Noatia ni manjakmungo kainwi achukthaini candidate rokno twiwi juda juda thaibo khlaijakha kuthum laimung. Aboni yagulono chongbarini tang bwtangno twiwi sajakha koklam. Demand khaijak tongo je 2026 ni ADC election wngkha hwnkhe local candidate ma rinai IPFT. Baire mane aswk wng ya ta local kwlai sogya. Taklai bo haino 2021 bo budai baire no hwnwi mankha, baire ni no. Taklai Halahali Asrambari, koi number? 9 number. 9 number. 9 number Halahali Asrambari o bwswk vote tong? 34. 34,000. 34,000 ni, ha? Ei to. 30,000 voting wngkha hwnkha hwnkhe vote casting. 30,000 ba 31,000 romdi. Chaita party tabuk sara Tripura o moidano chaita party ni contest wngnai. Kaisa IPFT, BJP, Tipra Motha, CPM. 2021 o je vote ekta party o kwlaikha, tabuk 2026 o o vote tinta party o bakjagwi thangsinai. IPFT o, BJP o, CPM o. CPM tamo khlaikha 2021 o IPFT bai BJP no kasuna bagwi blind support rwui kaisa party no pass khai rohorkha. Borok chongkha BJP ni, IPFT bai BJP ni sorkar chalok thani bo ostro swnamnai hwnwi. Kintu o ostro yango twi khaijakha hwnkha hwnkhe tabuk CPM ni vote thangsinai alada wngo. Aboni bagwi buini party tamo wngwi tong abo chini naharnani kok ya. Chwng 2009 ni simi tabuk 2026, 17-18 bosor katutwi chini kaisa phano MDC chwng sogwi rwi maya kho. Othocho chwng jeta TUJS ni samung tangmani, TUJS ni obodan bai Sixth Schedule mankha ADC. Obono chwng bes khlaino 2009 ni simi Tipraland sanwi phaimani o ADC no. Ei 17-18 bosoro chwng Tipraland sannai rok IPFT ni khoroksa phano chwng council o thanglai maya kho. Oboni bagwi o election chini bagwi belai important. Chwng chini party ni wngwi norokni local chini Monimoy Debbarma bono chwng chongkha. Obo sudu bo candidate ya. Chwng IPFT ni jara Tipraland sannai rok, chwng se candidate, chwng joto se candidate hinwi wansogwi kebo bai kok banglaiyawi, kebono hamya sayawi. Tabukni poristiti o norok nukha na, sara Tripura o jotoni slai singkol, discipline, susto rajnitik tabuk IPFT party. Hai de ba? Oroni bisingo, chini bisingo candidate sannai to tong. Ha? Chwng central committee jeno chwng rohorkha abono norok accept khlaikha bole. Ha? Kintu onno party khe haiya. Bono ya ano si ma rinai. Bo wngya chwng si mana nangnai. Boni group ya ani group si mana nangnai. Tabuk abo competition. Tabuk kaisa group sanai maliya tei kaisa group ni prarthi wngwi thangkha, o tei kaisa group, bo tabuk o tei kaisa group ni prarthi no bo vote bo rwliya. Party kaisa phano. Aboni bagwi miya ukhli nuk khna chwng. Age Sir NC Debbarma no go back, go back hinlaio. Patal Kanya Jamatia no go back, go back hinlaio. Aboni pap tabuk, aboni pap tabuk khai sakni nukhungo se wngkha. Sakni MLA no se tabuk khe go back, go back. EM no se go back, go back. Ananto Debbarma chini khoroksa senior most, bini tupi no miya ukhli o borok jani soklaimani kaisa mobile o nukha. Ha? Bon Bazar. Abo Sir NC Debbarma no go back, go back mani aboni pap. Pap bapeo sare na phu. Nwng pap khlaiman tongkha hwnkhe nini bwsa bwtwi ni sago nangnai, nini nukhungo nangnai, nini bongso ni thani nangnai, nini jaiti gusti ni thani o nangnai. Chwng 2009 ni simi IPFT songchawi aswk kosto khlai twsai twi phaimani. Aswk songchawi twi phaimani minister no sokogwi tlangkha, MLA no sokogwi tlangkha, leader no pai tlangkha. Aphuru kai bwswk khusi, 2021 o IPFT no swbai makha bwswk khusi. Tabuk nijini nokni hoite bakhlai thangwi tongmani jorao khai bokhorogo hoki kwlaima se wngkha na bwla. O poristiti no phainai hinwi agini simi saimaya deba. 2021 o kichu kwrwi khe IPFT. Ei hate gona char pach jon. Yang bai, yang bai, yang bai, yang bai, thumlai mang, thumlai mang, thumlai mang. Tabuk o 2026 ni ADC election o IPFT 23 tarikh o noita candidate declare rikha. 23 tarikh o noita candidate declare rikha, buinse swkang. Buinse swkang mane BJP ni sle swkang, Tipra Motha ni sle swkang. Official chwng press conference khlai si. Kintu Tipra Motha ni ei je ADC election batainani bagwi borok je candidate khogwi nomination joma rilaikha thangwi dol no khogwi. Press conference porjonto khlai ghosna khlai maliya. Tam bagwi bo candidate mamani party certificate bono rwi rikha, bo khogwi thangwi nomination rwi phikha. Ani party ang candidate mana tongmani abo jate cancel wngya twi. Candidate seklaimani bagwi. Jai hok, erpore 25 tarikh o chwng tei 15 ta declare khlaikha. Tabuk 28 ta ni jagao chwng 24 ta chini IPFT ni prarthi. Je jagao chwng IPFT prarthi rikha, oroni bororok prarthi no naituk naitugwi hajar hajar borok tabuk prarthi ni oro phailai tongo. Chwng bul wng thangkha agio. Chwng IPFT yakarmani ba kubun party no chwng vote rwmani abo chwng bul wngwi thangkha tabuk. Chini je IPFT ni prarthi ni nogo hajar hajar daily no phailai tonglai. Miya okhlai norok nukha na biyang biyang ni joining phailaimani. Teibo phainai abo bai chwng jotono no welcome khlaio IPFT sudu chini leader tongnai rokni borokni sudu property ya. 12.5 lokho, 13 lokho Tiprasani odhikar ni bagwi se IPFT 2009 o songchamani. Jotono no chwng most welcome khlaio. Jotono phai kaham. Tabuk IPFT 24 ta candidate declare rwthani bo Tripura ni rajnitik ni poristiti o tabuk o belai kirilaijak. O jara candidate sannai rok bibinno dol ni bo ta IPFT no de vote rwbai tongni. Bisingtwi IPFT no vote rwbai kha hwnkha hwnkhe IPFT de kwbang seat tei ongkhorwi phaino. Jai hok, chwng chini adorsho no twi chwng agongnai. Chwng kok kotor bo saya, ba buini tola bo chwng hwnjagwi bo tongmaya. O adorsho no twi se chwng tini chini borom gwnang chini kwcham minister Prem Kumar Reang bini netritwe chwng o election o chwng batainani bagwi tabuk sara Tripura o joto jaga no haino mohol haino ho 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 wng tongo. Norok bo haino. Obo sudu bo saichung candidate wngkha, bo saichung ma gurinai, bo saichung ma khainai, bo saichung ma wngnai haiya. Kosto ma khlailainai chwng. O kostoni phol chwng bwskango manai. Bini je jara chini party ni MDC jara pass wngwi phainai rok, MDC jara pass wngwi phainai rok, 5 bosorni bagwi MDC ni beton, jara MDC pass wngwi phainai rok chini party ni, borokni 5 bosorni MDC ni beton no public ni sahajyo ni bagwi 50% beton no bo public ni thani ma yapharnai. Yapharnai de no? Ha? Jotono bwskango sadi. Jai sadi. Yapharnai ang jotono no. 50% mane 1,40,000 rang mamani no 70,000 public ni bagwi kailai thani, bolai thani, sraddho, pokot chokot, protek masa ma rwnai. Abo chini party ni chwng koyek din ni bisingo official abono announcement khlainai. Kamalpur ni simi Raju Jamatia ni kokthum, Chini Khorang.